Je suis un enfant du Sahel. Et sincèrement, si j'avais eu le pouvoir de Irona Kamura, comme l'a si bien dit Soprano, je retournerai au soleil des indépendances pour dire au général de Gaulle, tout comme Sékou Touré, que l'histoire m'a défendu d'avaler autant de salades sur le contrat vendu et proposé par la machine coloniale française. Si j'avais eu le pouvoir d'Irona Kamura, je retournerai aussi au soleil des indépendances pour mener une révolution similaire à celle qui a animé un enfant de la patrie des hommes intègres, avec des mots et des armes, pour chasser et traquer tous ces moutons merdeux qui ont capitulé face à la rive de la machine coloniale française, qui ont capitulé face au galant du général de Gaulle et qui ont capitulé face à la fureur du général de Gaulle. Si j'avais eu le pouvoir d'Irona Kamura, je retournerais en 1869 pour contempler la première révolte des esclaves noirs en Irak. Je retournerai aussi en 1816 pour contempler l'engagement de la révolution du Bolivar au moment où il fut épaulé par le général Pétion pour qu'en échange il libère tous les esclaves des pays conquis et libérés au nom d'Haïti. Je retournerai aussi à la bataille d'Adoua pour contempler le courage de l'Éthiopie face à la lâcheté de l'Italie, déchue et chassée. Je retournerai aussi en Haïti où des hommes ont eu le courage et la force de défier Napoléon à la bataille des Vertières, même s'ils ont été déracinés. Je retournerai aussi au camp de Tchoré pour informer le bourreau des tirailleurs sénégalais que ces derniers méritent d'être traités avec tous les honneurs des chevaliers. Oui, que ces derniers sont des héros qui ont créé un fossé entre la France et la fureur d'Adolf Hitler. Je retournerai aussi à la session ordinaire de l'ONU pour écouter les temps et les cris révélateurs des révolutionnaires africains, dans une institution farouchement dédiée à la diplomatie, dans une institution farouchement malmenée par les 5 membres du Conseil de la sécurité de l'ONU. Si j'avais eu le pouvoir d'Irona Kamura, je retournerais aussi au Zaïre 1960 pour écouter et mémorer les vibrants discours de Patrice Lumumba sur les insultes, les coups et les humiliations qu'a suivi les Zaïre et toute l'Afrique. Je retournerai au passé pour contempler les regards de Félix Houphouët-Boigny, du mouton Moussa Traoré et du mouton Doda Malawanké, tout comme du Mobutu, quand ils ont su que c'est la fin. Si j'avais eu aussi le pouvoir d'Irona Kamura, je retournerai au passé, au moment où le malheur diplomatique qui fut Sarkozy a déclaré naïvement que l'Afrique n'est pas entrée dans l'histoire, pour lui dire que l'Afrique fait se dispenser d'une histoire sauvage et coloniale. Je retournerai aussi au soleil des indépendances pour pointer du doigt tous les moutons enfantés par la loi cadre et la démocratie pervertie par la ruse française. Je retournerai aussi au sommet de l'OIA pour dire aux moutons masqués qui ont applaudi les nouvelles réformes suggérées par le vaillant Thomas Sankara que la France n'a jamais détenu le monopole de l'histoire de l'Afrique et que c'est l'histoire qui fait les moutons et les héros et que leurs noms resteront gravés au fer rouge dans les tableaux sombres de l'Afrique colonisée et meurtrie par la politique du ventre du mouton merdeux qui a emmerdé ses enfants et qui emmerde ses enfants. Si j'avais eu le pouvoir d'Irona Kamura, je retournerai aussi au soleil des indépendances pour dire au général de Gaulle que mon cerveau fonctionne bien et que je n'ai pas oublié le passé épouvantable de mes ancêtres qui ont vu la bête qui s'est cachée derrière la mission humanitaire de la France et qui se cache derrière la civilisation européenne. Si j'avais eu le pouvoir d'Irona Kamura, je retournerais aussi
à l'aube de l'horreur de l'Organisation des Nations Unies pour informer la bête qui se cache derrière les droits des voto que dans une centaine d'années, nous serons tous morts et ça n'aura aucune importance, mis à part la génération future qui s'évanouira à côté d'une bombe à retardement, d'un arsenal nucléaire qui ne connaît pas les frontières.